Nu de Laetitia Sec. Il ferme les yeux. Le clapotis, comme une douceur de soir d'été, est un souvenir enrayé. Ce clapotis est malveillant et lui dévore les tympans dans une lenteur sadique. Les minutes sont des heures. L'obscurité est tombée, d'un coup. Elle appuie sur ses paupières, les écrasant jusqu'à ce qu'il perçoive des étoiles. Il a mal. Les autres autour ont mal et se taisent. Ils taisent les cris tassés dans les gorges. Tant de cris depuis. Là-bas, les murs se fissurent toujours. Les blocs de béton se détachent des hauteurs des immeubles et s'écrasent au sol en éclats de douleur. Ça bombarde. Et les enfants recouverts de poussière ploient sous le souffle. Il a vu sur leurs joues des sillons noirs creusés par les larmes. Aurait-il fallu rester ? Il est parti, abandonnant ses parents à la guerre. Va, mon fils, il est temps. Ton avenir est ailleurs. Ne pleure pas. Mais il pleurait son impuissance. Autour de lui, des quartiers déchiquetés résonnaient un chant de mort. Il se dit qu'en fuyant vers l'Occident, il trouverait une solution. Il ne savait pas quoi, ni comment, mais là-bas, il pourrait venir en aide à ceux qui sont restés. Les yeux de sa mère étaient secs, son regard gris. Elle avait perdu toute illusion. Elle voulait qu'il s'éloigne de la fureur. Ils sont une quarantaine comprimés sur un esquif gonflable. Il suffirait que l'un se lève pour que l'équilibre fragile de l'embarcation s'affole. Une femme gémit. Son épaule écrase la sienne, mais il ne bouge pas. Il voudrait lui sourire, un désir en filigrane quelque part en lui, un désir anémié qui n'y parvient pas. Il est fatigué. Il a froid. Il ne sait pas si ses mains sont paralysées par l'humidité glacée ou si c'est son sang qui a arrêté de circuler dans ses veines. Son cœur bat-il encore ? A-t-il encore la volonté de cet effort quand lui n'arrive plus à ouvrir les yeux ? Sa tête se balance. Le bateau livre une danse frénétique. Il s'élève dans les airs planants au-dessus de l'écume et se laisse retomber, frappant la vague avec furie. Sa tête va se détacher de son corps, les coups de rein des flots vont briser sa nuque et ses yeux iront nourrir les murènes brunes. Mourir maintenant ou souffrir encore. Un hurlement soudain éclate entre les murmures de l'eau. L'enfant a basculé et sa mère laisse échapper une plainte qui n'en finit pas, pénétrante. Elle le retient par le poignet. Un homme à ses côtés veut l'aider. Lui ouvre alors ses yeux endoloris. Au devant, la scène se joue au ralenti. Et il la voit en arrière-plan. La mort omnipotente qui attend son dû. Combien d'âmes a-t-elle emporté dans les eaux de la Méditerranée ? Les vieux, les enfants, les artisans, les universitaires. La mort n'est pas regardante. Elle prend ce que les pays de l'autre côté de la mer ne voudront pas. Elle est pure avant que d'autres ne le fassent de façon plus perverse. Qu'est-ce qu'il attend là-bas ? Il ne sait pas encore les camps. Il ne sait pas le mépris. L'enfant est récupéré. Il dégouline de peur, transi de froid, n'ayant aucun son à émettre. La mère pleure le serrant contre elle. L'homme à ses côtés lui donne sa veste. Des lumières. Minuscules taches blondes à l'horizon.
L'homme tremble. L'espoir si près d'un lendemain à vivre. Il entend ses compagnons d'errance respirer plus fort. Même le ciel semble soupirer, pressé de les déposer tous, animés sur la grève. Il souffle sur la mer, enflant les vagues. Plus que quelques mètres. Les lumières s'épaississent, l'accueil divin d'une vie nouvelle. L'enfant tend la main vers la terre promise. Tous les bustes sont redressés, feignant une assurance perdue alors. La guerre, encore dans les chairs. L'homme déplie son corps ankylosé, il sent la chaleur sortir de terre, et quand il pose le pied sur le sable, c'est l'Europe tout entière qui s'étale devant lui. Il pense à sa mère restée dans les gravats. Elle mourra là où elle a vécu. Elle mourra syrienne quand lui n'est plus personne, sans patrie, vivant encore, mais seul.